Grazie a tutti Sì, è lì, è lì, è lì Cambio al di due E si, esce, esce lui O no Vieni Sono io Che sono io Ma si morì no? Ma si morì no? Ma si morì no? Ma si morì no? Bravo Oh, vabbè Ancora, ancora, ancora Esci, esci Oh, vabbè Oh, vabbè Oh, vabbè Oh, vabbè 18-1 C'è la seconda volta, eh Devi solo giocare, devi fare la prova Solo, solo Ok Ok Di braccio, di tutto Eh, c'è Oh, vabbè Oh, vabbè Oh, vabbè Oh, vabbè Un ragazzo d'angolardi No, no Scusate lei Guarda scherzo No, un altro marco Eh, si fa Eh, si fa Eh, si fa Oh, vabbè Eh, vabbè Ma voglio tu dire Ti fa schifo No Sì Che segnalo? Petralia Sì, sì, Ciccio, attaccati Attaccati, attaccati Debra Due brughe Bello Bello Ti hai detto da 10 dell'altra volta Ah, è il culpo No, dai a me tutto dopo, fratello Non vuoi fare... 3-1 3-1 Il 35esimo Quella di prima fine che la tua volta Se n'a avistavati Se scopriau No Oh, Luca Luca Otto Oh È dietro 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 Sì, Andre Che brava Non lo voleva far però No Tira Ciccio no, tiraci Roche Roche Bravo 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 Ciccio Vai Ciccio Aspetta Aspetta grazie grazie guardiamo qui siamo anche via Luru adesso arriva taglia la zocco che sta a fare la putta metti fisico fammelo segnare bello gris c'è un guardo svegli tonno bravo stiamo aerstico la zocco è un'aria tira tira bale bravo basta zocco dai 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 bravo si Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.